That's why ngesithi Matthew 23 abaxhasi nabafarisi bahlele esihlalweni seMoses babeka imithwalo enzima abangayithukumisi nangoku. Ndathi manifumana la verse ndayibona le ndaba ukuthi no, le nto ithetha yona uNkulunkulu ayikho into angayazi. Ndingafika ndithethe ipreach apha ndiniqhathe futhi nivumelane nami kuba nendazi. Kodwa uNkulunkulu ayikho into emfihlekeleyo, ayikho into emnqabeleyo. So yingakho ke bazalwane kufuneka sithi masikhonza senze sure into yoba isokethi siyayiqinisa womuntu. Uyabona njengoba kwenziwe isipaneli kwenziwe isokethi, uyazi uba khona apho isipaneli singahambi khona. Mase ibandla lingazika kuhle haleluya simele siphile kanjani ngoba wazi isiqalo nesiphelo haleluya. So yingakho bazalwane sithi xa sihamba apha kwindawo zonke sihamba kuzo sikwazi ba sazi sengoKristu ngoba injongo yethu yinjongo kaNkulunkulu haleluya. Uba ihlabathi lihlale lisindile, abantu bahlale bephephile, zininzi izinto phandle apha haleluya. Uba ngaba ivangeli bazalwane lalihambe ngendlela efanayo okanye lalihambe ngendlela eyiyo, ngesingenazonakala phandle apha haleluya. Wonke umuntu ehamba ephephile, ngeke kulala uvulile eminyango, kodwa ngenxa yokuba izinto zabekwa ngendlela ezahlukeneyo haleluya. Kodwa ke namhlanje siyabulela bazalwane ukuhamba sidibane nevangeli elilolu hlobo haleluya, elizawusiqondisa bazalwane ukuthi umuntu ongutata abe ngumuntu ongutata haleluya, umntana abe ngumntana haleluya, umama abe ngumama, ngoba ivangeli into endiyithanda ngalo inye bazalwane haleluya, libeka izinto ngendlela ezifanele haleluya. Lithatha utata lwenza utata, akathi utata ngexesha lokuba abe ngutata ufothola ukuthi ngamaxesha athile, utata uhlale ngutata maxesha onke haleluya. Nabakhulayo bebona umzekelo ukuthi utata uphila kanjani haleluya, umama uphila kanjani haleluya. Asigcini mazambana bolile evangelini haleluya, kodwa sigcina izinto ngendlela ezingayo haleluya. Ngoba bazalwana akusizi ukugcina mazambana bolile, ngoba ekugqibeleni ndingenza mna ngendlela yami, but kukhona abakhulayo abafundi into ngeyiyo haleluya. Kukhona abayibona inhle into endiyenzayo ibe ingekho haleluya. Kodwa ke esidibene nalo namhlanje bazalwane haleluya, liyasakha, liyasiphilisa, liyasibonisa, liyasisindisa haleluya. Namhlanje kuphela inyanga niqinisekile uba i-message ezinethi singenile haleluya. Besinoya kwindawo zonke futhi esinongena samkeleke haleluya, sifike singene nabantu haleluya. Kodwa ngenxa yokuqonda nangenxa yokuncedwa nguNkulunkulu uyakukhethela ukubonise indawo ongenongena kuzo nonongena kuzo haleluya.